Nyob zoo os cov phooj ywg, lub no ntawd peb cov nam tub mus cog zaub npua pig los npheev npuaj na. Kuv tus me ntxhais daws no ces pus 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 mab qos rau kuv cov khaub hlab tag li. Ho tus pem no tab tom tsis ib kawm tuaj rau kuv cog na. Tig tig koj kom zaub npua los seb pais. Tsis ib kawm zaub npua, tig tuaj nram no lauj. Tsis ib kawm zaub npua li no ces muab txawb rau ntawm koj me zav rau rwg, es peb mus cog. Ab li, tsis ib kawm zaub npua li no na. Mog, lub npheev muab tuaj lawm ces peb mus ev mus cog. Koj tsis mus los zav? Ntoo mos tso tsheb chob. Peb mus cog mab qos, peb mus cog mab qos peb hlo npheev npuaj peb mus dub dub. Koj mus koj tsuas rwg lub tom koj tus me zav. Koj tsuas rwg lub tom koj tus. Tau lub npheev npuaj ne. Tus tij yuav mus cog pov ntseg hauv no na. Muab ua laj ub dwb me dwb. Npla npla tus tub thab tus tub rov qab mus tom ub koj sib zav tuaj lawm lauj. Rov qab mus lauj. Muab ua laj ua teb tsis zoo li no. Tab tom pob kws txhawv txhawv ib txha tseem hais hais laj. Hmoob laj qab ntais ces tab tom txhawv txhawv, tab tom hais na. Tej laj no ces tso sab li sab os cov phooj ywg, tej cov tsis tau laij tias no tso sab li sab li. Tseem sab tshaaj yig cov lawm hab na. Ces tam sim no peb cov me nyuam hab kuv tus nam tus me nyuam hab kuv hab kuv tus me nyuam peb mus cog mab qos. Peb cog tag ces peb yuav mus de tib tes hauv ua laj ntau ntau lawm na, tes muaj tib ntau kawg nkaus li na. Kub tshaj plaws li os, lawv hwv ntug tag. Tab sis mas kuv tsis muaj sij hawm mus thaij lawm ces kuv thaij tsis tau rau nej saib na. Tab tom ntau ntau hwv tshaj plaws li na. Cov pem saud ces cov tsev zoo nkauj kawg nkaus li, leej twg nyob txawv teb chaws los sis leej twg nyob tej no los yeej tuaj tau tag nrho na. Tau tag nrho kuv tus nam hluas nyob ze ze ntawm no ces peb xub tuaj ua laj ua teb, xub tuaj nroj pob kws los, tuaj cog mab qos los, tuaj de dib los tej ntawd. Ces peb nyob, kuv tus nam hluas nyob ze ze hab, ces kuv kuj nyob ze muaj ntsis ze ze ntawm no hab no ces kuv hais li tuaj cog mab qos rau tim no na. Ua noj khuaj sab kawg nkaus li cov me phooj ywg. Tshaj plaws li na. Kuv yuav cog mab qos tag nrho ces kuv yuav mus de dib, yuav mus de taub de taum tej ntawd ces mam li mus tsev na. Kuv tuaj cog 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 los ob nyuag tog lawm os, ces tam sim no kuv tuaj ces kuv yuav rov qab cog txhab mus na cov phooj ywg. Kuv yuav cog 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 mus saib nws zoo li cas na. Es muab thaij ib qho li no rau nej saib os. Es kuv cog thaum kuv cog no kuv cog ces kuv mam rov qab thaij dua mej saib na. No na cov phooj ywg, peb cog mab qos tag ces peb cov nam tub mus de dib na. Xob cog hlo mus pais muab hlo rau tim ko, xob cog hlo mus, muab hlo rau tim ko. Peb cov nam tub mus de dib os. Nej caum caum peb pab nam tub mus de dib seb nws puas muaj dib na. Pob kws zoo kawg nkaus li lawm. Ib lub me me es txij nyob qhov twg? Pob kws zoo kawg li lawm, peb mus de dib na. Dib puv kawg li lawm hab. Hais twg na? Hais twg tag? Dab tsi ceev mus dib. Dab ceev, dab ceev, dab ceev, dab ceev seb leej twg los. Mus zoo me nkaus nyiab. Ua, ua, ua. Kuv mus kuaj tsub me dab dib xwb na. Ne, hais twg? Muab tso kom me pais. Xav rau kawm ne. Muab lub mov los kuv khu tsuj ko ntoo los. Mus zoo nyab, nyab mus nyab, nyab mus zoo nyab. Ha. Mus rau koj lug rau ib pais. Muab kawm lug kuv auv es me dib rau hauv. Yog nuav xwb sub, yog nuav xwb tas. Yog nuav xwb no me tub. Zoo, zoo choj nyaj. De los lug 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 ntawm no na. Tab tom de los hauv no ntag. Mas mus tom koj, mus tom koj kuv tuaj, mus tom koj kuv tuaj lawm. Nej mus ntsia koj tuaj tod kuv mus lug hauv na. Mus koj muaj me peb leeg nrhav ntsia koj mus tuaj tod mas. Es kuv nyob hauv no es kuv. Ib lub hauv twg? Tsij lug, tsij lug, tsij lug. Dib ntawm no na, cov phooj ywg, dib txwv ntawm no. Tsis txhob de lub me me, de lub lug xwb. Tsis de, tsis de, tsis de. Kuv dib tsis pum. Dib zoo kawg nkaus li os lawm. Dib zoo kawg tag li os. Lub twg koj nam muab npus npus nplooj ces txhob de mog. Tsis txhob koj yog no hab na. De tej lug lug xwb, tej yau txhob de mog. Lub lug lug nyaj npheev, lug npheev tsis ua noob. No na, dib no na, cov phooj ywg, dib luj kawg nkaus li os na, ntxim qab tshaj plaws. Dib twg na? Ua tag, zoo nrov tod. Ob nam li. Kuv lug tuaj, kuv ncia tom nuav lug tuaj. Dib txwv kawg li lawm, lub sij hawm no ces yuav tau dib noj li lawm xwb ntag. Hov twg, hov twg, hov twg? Ub, dib tag os. Ua, ntau kawg li sub. No, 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 no. Ob tug me ab no ib leeg de tau ib lub li hab na. Mus lauj, mus lauj, mus lauj hais tias, pais saib seb koj nam ua noob tsis ua tuav. Lub koj dia koj me nyuam. Zoo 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 zoo, me muab mab dib daws twb taag lawm. Li lawm. Ua yog me di xwb kuv twb tsis los de li lauj. Coob coob tuag, di ntau ntau tuag li. Rau tom no ces tsis tshuav, tsis tshuav, tsis tshuav tau txiv heev yom tias ha. Ha, lub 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 nyob twg tub? Ha, lub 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 nyob twg? Lub lub pem xov ub lawm. Yog yog, pob kws tuab dhau li os. Mus pem xov ub. Ib lub pem koj npawg Looj. Ib lub pem no, ib lub pem no. Pem no na. Lub tsis ua nooj pam, lub hais tsis ua nooj. Ua zoo zoo me nyuam xuas tis tub hlo ntawm lub qab mog. Ua muab lus na seb. Ua lus kawg nkaus li tag lawm. Mus lauj, mus lauj, mus lauj, mus lauj. Ua yog, ntawm no tsis yog. Zoo me nyuam. Na, ces me nyuam ab no ces mus hu dib ces ntau heev tag. Tsis kheev moog los yuav quaj hab ces caij moog nws na. Seeb dhau li os. No no. Ua lub lub, los lub lub zog me nyuam. Ib tug pam caug. Lug tag kev hom. Lug tag kev tsis peb lug no. Tau dej kag, dej kag, dej kag, dej kag. Ub, ces twb dib pem tub. Yog dej kag me lauj. Dej kag. Zav tub mov ntes me yog. Cov koj nam dib no yuav zoo ua luaj nuj dag li lawm dib. Lub dib dag dag li tsis noob. Lub koj dib mab dib tuag, mab dib tuag lawm. Seb ib hnub seb hluas npheev li tus seb seb tias. Ua, zav koj dib dib ntau tag kev tsi. Ua, lub nkhaus nkhaus tsi os. Dib ntau kawg li lauj. Hais koj tsw di me pais, hais koj tsw di, hais koj tsw di. Mus zoo zoo tsis mab dib tu taag lawm. Txhob txom txom mab dib, mab dib tu taag lawm. Hais twg na? Hais twg me nyuam? Ua, tau. lug taug kev tag lawm. Xob tsum tsum mab nti, xob tsum tsum mab nti, tsum zoo mab nti tu lawm, mab nti tu lawm, mus zoo. Mus txug tim koj me tswv dej na, tuab neeg dej xwb. Me tsum tsum mab nti li. Mas mas mus ib lub tag. Noj tsis tag dib li os. Ib lub no nkaus ne. Lub koj tsis noj me yog. Ntau li ntau li na. Ntau kawg nkaus li na. Xob di na laj laj. Di na ntsuj ntsuj xwb. Zoo mus zoo, xob tsum mab, xob tsum mab di. Zoo zoo, nyij zoo zoo los qhov ntuj nyij. Los qhov ntuj, koj tsum lawm Xav, koj tsum dib lawm. Lub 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 hov loo kuj tawg koj ne. Ob tug me ab no di lo lus kawg nkaus li na. Dej kag, dej kag, dej kag. Lub koj tsw di lawm. Ib lub lug lug pem hais ne. Muab tso kom tsuav li dej. Tus no tus hlub, tus no tsis muaj peev xwm dua na. Ua, lo lub lug lub ntev tshaj li lauj. Me nyuam ntsa nkaus me nyuam pab ntxav tu. Ua yog lo lub lug kawg nkaus li, muab tis seb Xav. Ua, lo lub lug tshaj plaws li os. Tau ib qho. Lub lug tshaj plaws li. Puv kawm lawm. Ib lub kom kuv tau koj Xav. Dej lug saib. Ua, lug tshaj plaws. Yog nram tub tsis yog mab qos ces kuv tus me ntxhais lug av taag li. Los lug poob. Mas mus tsis poob tsis poob. Mus lauj, mus lauj, mus lauj. Hais ntawm koj tsw dej los. Mus tsw taug lawm tsis tsw dej os. Puv kawg lawm. Ces tsw dej xwb. Ua, koj tsw tsis lub koj nub Xav, muab lug. Los. Nqa lub lug lug. Nyab nyab puv lawm tsib moos lawm Xav. Puv lawm tsib moos os. Moos, moos, moos. Ua, npawg Loo los ib lub lug tag kev lauj. Puv tau. Ces moos lauj. No na cov phooj ywg na, tej lub ntiav li ntiav ntawm no na. Cov me nyuam ab mus tsev lawm ces kuv ib txhais tiag deb ib txhais tiag coj, ib txhais tiag thaij xov tooj li hab. Tsis khoom li lawm, ces kuv tsis de lawm, tseem tshuav ntau ntau tab kuv tsis de lawm ces kuv yuav mus saib lawm xwb. Mus saib lawm xwb, tsis de lawm na. Saib saib tshuav ntau los tshuav tsawg lawm xwb. Ua yog noj tsis taag li lawm os, noj tsis taag noj tsis qig li lawm. Ua yog pob kws los zoo dhau li hab. Dib tshuav ntau kawg nkaus, noj tsis taag li lawm. Saab dhau li os. Ntau dhau li noj tsis taag li os. Tsam kuv ho nrog toj tiag na. Ntau dhau li os, ntau dhau noj tsis taag li lawm. Ces yuav muab thaij ib qho li no rau nej tau saib hais tias kuv tua dib dib es dib txwj li cas, tshuav tej lub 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 nyob no hab. Ua yog noj tsis taag li os, ntau kawg nkaus li, noj tsis taag li lawm. Ua yog yog daj vog li xwb. Ob lub mas nqhis nqhis tab sis nim no ces ntau dhau noj tsis taag li os na cov phooj ywg. Muab thaij li no mej saib os. Muab thaij li no mej saib na, tua dib dib ces dib tau ntau ntau muab cum tau tom qhov tsu no na. Muab thaij li no mej saib, es peb cov nam tub mus de dib ces kuv ntxhuv hauv tag li lawm. Zoo li zoo, zoo li zoo, dib txwj li txwj li xwb na, noj tsis taag li na. Tig xav yuav los npaj sab tuaj yuav na, ib lub luj tshaj plaws no li hab. Ub, lub luj tag tag nyob ntawm no, lub no nyob ntawm Cas Las na. No, luj tshaj plaws li os, dib zoo nkauj kawg nkaus li na. Cov phooj ywg, nej twg xav noj no tsis txhob sab diab os, tuaj yuav. Hais ntawm tsev kub nyab, hais ntawm tsev kub nyab los muaj, hais ntawm ze khuj ze xo los muaj na. Peb cog rau ntawm khuj ze xo ces nyob ze ze rau ntawm kuv tus nam hluas tos tsev xwb na, ces leej twg xav noj no na, tuaj yuav. Coj mus noj na, coj mus noj es ho paub hais tias dib toj sab es qaab li cas no cov phooj ywg. Ntau kawg nkaus, tseem tshuav ntau kawg nkaus li, tus xav yuav no los npaj sab tuaj na, npaj sab tuaj. Yuav nyob hais ntawm peb qhov chaw no na. Es muab thaij li no na, thaij li no, ntxhov hauv tag sab dhau li lawm ces thaij li no, mej twg xav noj no las tuaj yuav ntawm qhov chaw hais ntawm tsev kub nyab, hais ntawm khuj ze xos Hav Xyoob Npaj Nyas no na cov phooj ywg. Nyob ntawm tsev kub nyab hab Hav Xyoob ze ze ua ke ntawm no xwb. Hais tias xav noj los sau ntaub sau ntawv los sau li xav noj ces tuaj yuav, kuv mam li teb mej os na. Kuv tus xov tooj ces yog 0828505333 no na. Nej xav noj ces hu tuaj, hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj ntawm no muaj ntau kawg nkaus li, kuv tab tom de los ib kawm laug tod, tab sis twb de tsis taag hab, tseem de tsis taag hab ces mej twg xav noj no los hu tuaj na. Es kuv yuav npaj mus tsev ces muab thaij li no, cov phooj ywg, muab thaij ib qho li no rau mej saib. Mej txhua leej txhua tus paab caum caum kuv mus Xyooj hab paab txhawb nqa kuv mus Xyooj, mus Xyooj tuaj de dib ces sab dhau li lawm na, sab kawg nkaus li lawm. Muab thaij ib qho li no rau mej saib mej paub tas hnub no ces kuv mus Xyooj nthua nroj pob kws taag lawm es tuaj de dib lawm, lom zem kawg nkaus li hab. Txawm qab tshaj plaws li os, es muab thaij li no. Nyob zoo rau mej txhua leej txhua tus, mej pum los mej ho paab caum caum hab Pab txhawb txhawb nqa rau kuv mus xyoo os cov phooj ywg, cov nam cov txwv sau huab sau cua, es nyob zoo txhua me na.